Lygon ni sôn am rofiad i hefyd, ni wedi symud, mae gyda ni sefyllfa siwmai yn tŷ ni, lle mae'n rhaid yn dod o Dal y Bont, Bangor, Bethesda. Mae'n agosach at Fangor, a mae hi'n gweud Bethesda, rhyw fath o eisiau bod yn werin yn edrych na Bangor ai, sa'n gwybod os oes na. Ond mae hi'n awyddus i Sisial sydd fyna dweud allan, a mae Sisial yn gweud mas, da iawn ti. A bydd hi'n mynd i ysgol gynnodd Pondoberem ac yn colli'r acen ogleddol, ond falle bydd hi'n gallu bod yn actores dwi at i ffripo rhwng acenion fel Philip Hughes neu rhywun. Ond i ni'n mynd yn yr archfarchnad leol sef CKs, falle os dwi'n rhoi plug iddyn nhw, na ddim regi, neu y bobl hyfryd ddechrau siarad Cymraeg. Mae'r merched, sydd gan fwyaf yn merched, a'r un boi sy'n gweithio yna i gyd yn gallu siarad Cymraeg, ond yn anffodus yn siarad Saesneg â'i gilydd, ond fi'n gwneud pwynt o siarad Cymraeg gyda nhw, un o'r ysnegu nhw'n gallu siarad Cymraeg, maen nhw'n deall, ac yn gallu cael popeth drwy'r til yn saff i'r ochr arall. A nagau cyrraeddu nhw sydd eisiau yna, fel oedd Mari'n gweud, i tynnu sylw at unrhyw allai iaith ymyfrydu yn y ffaith bod nhw eisiau falle siarad Cymraeg sydd eisiau gwneud, a trio annog hynny. Felly, ar lefel leol, yn bencampwyr cenedlaethol, allwn ni i drio wneud rhywbeth hefyd.